Atongeria mwanya mwanya kauntine ya Tharaka Nithi ni baariritie kigerio kia grade 6 nikio KPSEA. Bakiaria bari nteere cia Maara, atongeria baba ni beejene ugambi bwao gukonia cukuru cia secondary, bakiuga ati ku aana baria bakathire grade 6 babatere gwita. Kuringana nabo, aana baba babatere gwita na mbere na kithomo kiao ndene ya cukuru cia primary iria bari, indi bari ba junior secondary. Martin Mugambi nacio tariria. Kigerio gia kinthiguru wa riria kirigiritwe guchacha kuuma muthenya wa ruu, atongoria kuuma gicigo mbunge kia Maara ari ogo munini wa ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Wilson Nyaga Muisraeli, bariuga aritwa ba kirachi kia bithanthatu bara berigiritwe kurutha kigerio gia KPSEA babatiri gukara cukuru wa inu cia primary irachini wa Bibu. Grade 6 yaura kigerio ni ikare o kuu primary school, kugia na upper primary ya standard 7 and 8, lakini bekara o kuu because twana tutu tunini mono. Batu bakuri ku mix na form 4s, form 2s, antu babanene banene nabo bejiana jia miaka 11. Muisraeli ariuga ta withire mwiji atanagwa arikia kirachi kia binana na ti kirachi kia bithanthatu, akiugaga wana thirikari nitige gutumira mbecha inyingi gwaka irachi bingi babatiri gutumira irachi wa bira kiri cukuru wa inu. Nontu kari thirikari iti itigatire gwicitaga a lot of monies nontu bwa gwaka irachi cingi. Already there are existing structures in primary schools. Already they stay there, they continue their education. Kairi, njira cietu according to our customs or our tradition, twitanaga njira cia standard 6 tio. Mwana tumaga twana miaka 11, twana mwana arikia standard 8, atuika akoneka ni agimarite. Ndeto ino cia Muisraeli irarua na nkinya kugwatwa mbaru na atongoria ba ndini kuuma mbari cia mitheru. Itukuria antu a kwithwa kwina muchanganyiko wa gutindika aciari batana aana banini bacoka bambiriria kurema. Aana bau thirikari ni itikire gututangasira ikenda ba remain in the primary school irasi iria igutigwa itina aana ikenda bathomera junior secondary school there. Kethwa thirikari no igue gikao na nkinya gia kanitha, ciana ino cietu at least ithomere nau primary, nontu ciana ino no ithi nari rimwe bakaremagwa ni gwikarania nao, nontu no ku imagine muntu wa secondary na mwana wa class 6 uri uthiite riu kuthoma grade iu ya iguru. Athinjiri baba bararagia kagita gucokia nkatho kiri Murungu nontu bwa mbura kuura bari mbari cia Iriani wa ndiweni ya mitheru. Atongeria ba ukwona bonthe twijite tugwatanira tucokeria Murungu nkatho na tukwaria na tukurombera kinya thirikari yetu, thirikari nene na thirikari ya county, na twacoka twarombera antu betu, tukurombera ngwataniro, na tukuromba niuntu kinya bwa nthiguru yetu na muthetu jwetu, especially na mitheru, tumbe kugwata irio bia kugana, ikenda antu betu bomba gukara bwega na baina thiri. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitawa Martin Mugambi.